Namonyo painduak, bini nan padiah tu. Ndak buliah induak itu, Pak. Hati-hati, wahai laki-laki, dapek bini model tu, bapikia-pikia lah. Induak awak je ndak buliah tompang dek oto awak. Nan bali oto awak, nan mambuek rumah awak. Nan mambuek inyo baranak, kan? Awak lah tu. Induak awak dah baranak, kalau ado awak, baranak sorang je. Dak balaki lah, baranak. Aduh, carito. Ibo induak awak inyo manjunjuang. Ibo amak awak dicaliak amak awak inyo ibo. Ah, bapikia lo, biak. Induak den nomor satu dalam iduik. Induak ko nomor satu bae. Nomor duo, nomor tigo, nomor ampek, baru nan lain lai. Samo jo tadi tu nyo, Pak. Bisa awak cari induak awak nan lain. Pandai awak induak ko lah bubuak tu, tuka induak cari induak lain, bisa. Kalau bini bisa tuka. Ah, karajoan tu. Yo, kalau bini awak model tu. Yo, ambo ingin Bapak Ibu, kalau dapek awak tu rukun dan damai barumah tangga. Kok indak tibo di induak nan laki-laki, tibo nyongoi-nyongoi. Tibo di induak, tibo iyo. Nanti urang model ko, Pak, awak kan lah tuo, tantu ka elok dek ka. Sakik awak nanti, ha, model ko jan. Iyo, maksud tu ibo, kenapa tu tantu ado sakik, kan? Angka apa awak-awak kan, pas dulu ni sakik tu kan, penyakit biaso je. Lah, lah, sinyal awak lah. Ada dia, manggadak, bubuak je, Mak. Awak tu, pas sudah ada kecek, yo. Ah, di biliak ko je ajo lah ulo taruih ko tibo ke kamanakan ajo dari India beko baa cek. Ka masuak biliak itu, itu ndak mungkin. Tu ah, kok di lua ajo duduak lalu, Bang. Awak sakik? Jadi. Kalau lua duduak tu, Bang, ajo awak sakik, Bang. Alah, duduak. Pakai tampung ludah aja. Saminggu duduak di lua tu, dia tak baulo, anu tu, balai-balai urang tu. Agak jadi dia. Yo. Lah busuak je siko jo ambo, tingga kawan si Dewi ge pulang sakolah, sandal ka masuak rumah. Ko pindah jo ka dapua lalu ni, Bang. Awak dah sakik, nyadi. Alah, cubo dapua. Ko lah nasi tu, kalau jo mode tu tadi, tak boleh, tak kuat tu deh. Ado dapua tu, baik bawa jalebi, ya. Awak ka sungai, alah, pai lo bini awak ka dapua lah. Bini awak lah tigo kali, tahu samalam tu deh. Malam nan katigo aje. Yo, payah na awak mangayu, jo, jo, jo. Lah, sungai jo awak lah duduak, lo. Kok baitu, Bang, Bang? Kok di pintu sumua ko jago lah, lo, Bang? Lah, di pintu sumua. Itu asik. Kalau bini alah tadi, yo, wakatu piti awak banyak, Bang. Piti awak banyak, pangkek awak tinggi, awak gagah, yo, udah-udah. Lambek pulang dari rumah, dah. Lambek pulang. Kalau lain, lambek pulang, ha. Pulang. Alah, sakik baliak. Ini dulu, Amor. Tahu kayak gitu, kata Rasulullah, perempuan itu tidak boleh masuk surga sebelum suaminya reda. Jadi jan sakiti suami, Bu. Yo, kadang inyo anu lo ko, bialah. Awak nan palu lo. Kalau suami ndak rela, bagaimana? Surga tertutup untuk Anda. Kalau awak ndak rela, laki-laki lah, mau besok tu jo, tapi bisa bini cerai, ndak apa, ya. Tapi urang padusi kan cubo laki cerai. Pandai ndak cubo laki, ya. Kalau laki, pakai 13 bulan lagi cerai. Kalau ka laki-laki, ndak. Ini bini cilako, bisa bini langsung. Sabanta jadi bini langsung. Paralu minta izin dulu, dalam peraturan agamo minta izin. Tapi izin tak izin, awak dah kata-kata, ya. Pilihan di bola tu, lo. Paling gampang sekarang, ibu aja masih bawa masalah. Atau lah tu, aku pengen bawa lah, ini laki dia cerai, ya. Lah, bapak-bapak, ibu yang berhormati. Jadi, seorang istri wajib Banyak kewajiban istri tu, ya, labiah banyak kewajiban kami laki-laki, bayo. Dari makan, pakaian, anu ko tampek tingga, nafkah lahir, nafkah batin, semuanya kewajiban kami laki-laki. Dok, Angku, kalau laki-laki tu tak bapitih, payah bausaho, buliah lo perempuan manolongan. Suami wak basawah, buliah lo wak sato basawah. Siko ka timbo sawah, ado sawah juo. Limo duo amuah nolongan apak basawah. Kalau kulik manih, rumah hijau kulik manih tu, silakan. Nah, jadi intinya apa? Intinya, cari reda suamimu, hormati suami. Kami laki-laki indak tahu bagaimana memenuhi kewajiban lahir dan batin. Kalau istri indak sumbayang, laki-laki dapek doso. Kalau kaba dengan kami, Pak. Bini indak sumbayang, awak doso. Walau awak doso, awak tugas. Kecek. Ayah lo. Sia lah namo awak tu? Namo awak si Joko. Wah, si Joko lah, Joko. Kok ndak Jokowi lah, Pak? Joko, aku nikahkan anak aku, anak kandungku, nan banamo Mila Sari dengan mahar saparangkat alat salat dibayar tunai. Dijawab dek awak. Tarimo se, Pak. Ciek je jawab dia. Panjang-panjang tu belo-belo. Kalau sabuah kali aku tarimo, nikah, iyo, nikah, Pak. Ah, acok-acok si manggil lah, kalau awak lai pandai, dinikah tu dengan jawab ciek je. Imbau bawa Jono, iya, aku nikahkan engkau dengan anak kandungmu, Mila Sari, dengan mahar 30.000 rupiah, dibayar tunai, kecek. Jawab ciek, aku tarimo. Lah. Kecek ko ulang dia, bako ulang. Ambo bisa maulang bilo lah den cari bajawab. Kalah satu. Aku tarimo, mang, buat satu, mang. Lah, ada dah tahu lah ulang, ulang, dua kali dah baca lo ka sungai. Aku deh baca sungai nikah. Ada sabodoh tu anak, jawab. Kalau nak ka tampek, kalau nak bujang-bujang samo bini, panjang tu jawab, cik. Kau nak buat, kau tipu ambo yo. Padahal dia mau bicara. Mak gue ni. Mak. Lah, ya, udah, ya. Baru gua minta bola. Yuk, kan main cari aja, mau tipu, dah, gue. Lah, cari, sudah, gua ulang kita, ya, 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 ya. Ya, warna tak lo, gue, ya, kalau ada, kalau ya, tipu, ya, mana itu, payah, ya, lah. Ulang, ya, ulang, ya. Sah, sah. Kalau tujuh kali, ulang-ulang, alah, basah sampai ke kaki, ya, ya, ulang. Ah, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang ambo hormati, itu tentang apa, Tongko? Tentang kewajiban istri dan suami. Kewajiban suami lah tepat, sampai ka kebatinan, sampai ka ibadah. Bini bakuciang, awak dak doso? Awak pai mandi, pai mandi ka gunuang tu, ah. Bini awak ka rumah urang pai bagundiang. Takana di den, ah. Selalu kan bagalek batanggo. Yo, baik-baik kau. Lai den pai, tapi la ilaha illallah nan ka dibaco, ndak basambah. Ndak basambah, ah. Itulah paragi den lobak tantang tipu tu, dia pakai nasi. Ah, anak bangso iyo, ndak iyo deh kau. Ibu ni kan masalah dia dulu patah pulo. Oh, iyo, iyo. Baa bantuak anak mudo tu nampak dek kau minantu tu? La ilaha illallah, minantu tu sangaik itam sangaik. Oh, dan itu kan sedang mambuang kanji, nah. Sudah bunuh-bunuh kanji, manggali cedek kok kanji kiro kaki minantu itu kiro. Apa kalau kaitan di caci tu? Awak laki-laki karajo, bini bagunjiang, dapek awak doso. Kok begitu? Yo begitu. Di suami ko tangguang jawabnyo lahir batin. Ndak sumbayang istri ko, awak badoso. Kironyo ndak sumbayang ko awak, bini lagi. Jagolah, Jo. Jagolah nak sumbayang, Jo. Ko den hantam ajo, Jo. Ko mau cari apa, Jo? Surau kan padusi aja. Were, bukan padusi aja. Bini ka surau, were ka lapau. Tu mana? Bini sumbayang, pai kalua, bini ziarah, nak bapailah. Dadang, bapailah ka ujuang ungku tu. Padahal sudah khusus ungku lah, ka ujuang ungku tu. Atau dia ambil ungku tu bini aja, dia cebek. Kalau usang mana lah main dia, main-main. Tapi betul, kan? Kalau jadi lagi sana dulu balik, dia lagi tak boleh. Apa? Atau siapa yang tak tahu? Ah, apa namanya, Bapak Ibu, sejarah kira Nabi terus, tapi itu udah bahasa ini. Lahir Nabi Muhammad disusukan dek Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah adalah orang yang sangat miskin waktu itu. Barakaik Rasulullah, nan biso tawa, nan tajam kupun, nan ampo bonek. Barakaik kelahiran Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Umua 25, Pak, yo. Nabi dipinang dek Khadijah. Atau Nabi nikah dengan Khadijah. Dalam bukik tu ado lubang, dalam lubang tu Nabi uzlah. Uzlah tu bahaso Malalak batapa. Batapa dalam lubang. Cukuik 40 ari 7 ari malam, tibo Jibril. Apo kato Jibril? "Iqra bismi rabbikal lazi khalaq." Ya, baca Muhammad dengan Tuhan yang telah menjadikan engkau. Pas, Bapak Ibu. Waktu itu umur 40 tahun, Nabi resmi manjadi Rasulullah. Ah, di situ baru Nabi maimbau. Dengan sifat Nabi, sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Tambah anam, khusyuk, tawaduak, rida, saba, panasiah, panyayang. Iko ditauladani, Bapak Ibu. Ambo ndak sabuikan satu persatu karena waktu yang mambidik kito. Cuma awak taunyo, nama nan disuruah dek Allah, nama nan ditagah dek Allah. Nan disuruah nan 10 tadi, nan ditagah 10 lo. Kezeb, keteman, khianaik, baladu, riya, sama'a, hasaik, takabua, lobo. 10 tu jadi bubuih, Pak. Ambo yakin, awak di Limpawuang, apo, Limpawuang, Salimpawuang? Salimpawuang, Paung, tulisannyo Pawuang. Paung tulisannyo. Nyo Pawuang sabananyo. Kito di Salimpawuang ko ado bingik ko, lai. Ado sakik ati, lai. Ado awak pangicuah, lai. Bahaso sanak ado kicuah. Sia manyabuik indak panduo. Baa nak doh tobo mangicuah taruih je. Ambo tu lah mangicuah. Lah tibo di ma kau? Lah tibo di Pasa Barangalai. Sabananyo ko di ateh kubu sungai tu. Lah mangicuah ambo tu. Tapi baa caro supayo ndak kicuah tobo? Disabuik, ambo lah maadok padang alai. Kan dulu lah maadok gitu nah. Tapi lah tibo sudah soal. Mangicuah. Lobo. Ah, lobo ko nan ndak payah sasai di surah tu dulu. Lobo ko nan sanak. Kalau dapek urang ko muluih, awak je sorang dapek nyo. Tando edo, edo. Kalau tibo bantuan di bagian lain, dulu tibo. Indak basutik, jadi basutik. Apo sutik? Awak lah dapek anu, bantuan. Ah, tapaso disalah dengan bantuan yang sutik lah. Oh, ndak basutik lah, tau. Basutik lah, basutik lah masalah. Cuma kalau kito warga negara yang baik, basutik lah. Ndak ado baa-baa doh. Cuma kalau ado panyakik jantuang, iyo kambuah. Dokter ndak boleh ditilik lah. Oh, ini sakik, ya, benar, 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 betul, betul. Oke, sudah. Awak kalau dapek anu, dapek kabaji, siaru dia buang mati, siaru pingsan, siaru anu, itu ada masalah. Sebenarnya kalau Bapak Ibu, kalau kini di Kabupaten Agam, kita agak timbul lah, hampir 2% lah berarti. Lalu mati, kalau mati, mati sabalah. Tu pahala mati tu. Dulu mati, mati tu. Bagi dia mati, mati, ya, ya, pada baru, tak cek, kan, apa? Kalau nak berjamaah, itu mati lah. Jamaah lah sendiri lah, kalau mati, mati lah, cek, kan, apa, apa, ya. Tumbuhnya semuanya tadi. Lah, kalau ada apa kampanye, maksudnya itu, iko, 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 iko. Tak boleh itu cara dia. Tu dipaso. Tak ada orang dipaso, dia pemerintah. Oh, dimasuki juo, tapi dipaso-paso lah, tau. Cuma awak harus manyadari peraturan pemerintah awak. Lah, kalau ka dapek labo, nyo dulu. Kalau ka rugi, anyo, anyo lah lakangnyo. Urang ka mangun WC, wah, sakaruang surang, saumah, sudah nanti. Sabanyak tu, wah. Anyo, itu kali ya, ado. Abih suak kami mau pambagian dengan Tuhan lagi. Sajuta surang, sumpah lagi, boy. Mari deh. Lobo, kalau dapek urang lain ko, dia marah. Wah, ini lah surang. Sakali lo, Pak. Sakali. Nabi Isa bajalan jo Yahudi, diangkuik godok tigo. Godok. Kecek Nabi Isa, "Yahudi, angkuik godok awak." Dalam kapia, diangkuik Yahudi, dicaliak dek Yahudi, godok tigo. Awak baduo, godok tigo, wah, jalan. Paniang Yahudi ko pikia. Ha, dek Yahudi bijaksano lo. Dimakan aja. Coba tanyo ibu-ibu, godok tigo dimakan ciek, bara tingga? Jalan, Tibo di tangah ari, model ko ari, dah 12 buah. Litak baru, Isa, jadi, kalualah, bodoh tadi, makan waai, di kaluar. Caliak duo kito ni. Kecek Isa, jadi, bodoh ko tigo ni, macik ai. Ah, kecek Yahudi, aku yo ndak tahu dek tu doh. Aden ka mambao angkau suruah lima tu, ndak tahu den. Indak doh, iko makan ndak? Ado ko kandak lah. Ambiak dek kau ciek, ambo ambiak ciek. Bara dapek dek Yahudi? Nabi Isa, lumpuah. Jalan-jalan nampak urang sakik. Nampak urang sakik, Nabi Isa tu punyo mukjizat. Bisa mancegahkan urang sakik dan bisa maiduikkan urang mati. Urang sakik tadi, dek Nabi Isa, dibaco bismillah, ditokok tu, cegah urang sakik tadi. Tarang Yahudi, hebat Nabi Isa. Baik, baik, baik. Urang sakik sampai mati, bisa cegah dek kau. Ah, itulah kahebatan. Lah sakik sampai mati, lah kau cegah. Iyo hebat dek kau, Isa. Ah, kalau hebat dek kau, sia makan kodok tadi? Ah, tu yo ndak tahu den tu doh. Giliran ditanyo, tahu ya? Jalan-jalan kecek sampai, oh, nampak urang mati tadi. Urang mati ni lo, kau ni bisa bismillah. Ah, cegah, iduik urang mati tu. Tarang lo yo, gini caliak. Kok bayo kapandaian angkau, Sa? Tadi urang sakik cegah, kini urang mati iduik rasuah. Ayo, nampak dah, ni, baik, ha? Alai, makan kodok tadi sia. Ah, dia lah tahu dia. Alah, dua kali tak ya. Udah tu dek Tuan Allah punyo karajo. Lalu di Pasar Malalak, pengumuman. Rajo kami sakik. Barang siapo bisa mancegah atau manyembuhkan rajo, mako akan diangkek jadi rajo dan nikah jo anak gadih rajo. Ha. Nabi Isa sadang sumbayang. Nan mancaliak pengumuman ko Yahudi. Nampak Yahudi nan partamo jadi rajo, nan kaduo nikah jo rajo. Diambiak tungkek Nabi Isa ko dek lobo ka dapek nikah jo anak rajo. Diambiak tungkek Nabi Isa. Nabi Isa ko sumbayang. Yahudi indak, ngengek tu ah. Kalau Nabi Isa, ya, kalau urang Yahudi, ah, kana-kana tibo rumah ko tu. Iyo, sajarah itu kaji. Kalau Isa, Nabi, sumbayang. Kalau urang Yahudi, nah, kana-kana tibo rumah ko tu. Kecek ungku kalau Yahudi indak sumbayang, ya. Jadi kalau awak ndak sumbayang, tak masuak golongan je tu, nah. Diambiak tungkek tadi. Diambiak tungkek ko Nabi Isa, dek Yahudi. Dicilok. Siapo yang baumum tu? Kecek ulu balang, ambo buek. Mano rajo tu, Pak? Apa rajo iyo lah amuah-amuah baun. Dilokok lo kan Nabi Isa deh. Nabi Isa malokok urang cegah, iyo ndak. Dilokok, mati dah suah. Sagalo boneka lompat langsung manangan aja. Iko paja ko lain ko. Kecek bobek keren mati. Di tangan layu, marasa Yahudi. Nabi Isa sudah sumbayang, dicaliak tungkek, kan? Caliak lah pasal lo boro, iyo boro, budak bagaya-gaya. Caliak, manga lo, caliak Nabi Isa. Iko wae Isa, paja awak, rajo kami dibunuah. Tungkek Nabi Isa, tungkek Nabi Isa. Sungguah lah Nabi Isa tungkek. Aman, aman. Aja dibakar paja ko. Oh, anak buah buah. Diadokan Nabi Isa ka rajo nan mati. Diambiak tungkek kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Tak. Langsuang cegak rajo. Baru cegak rajo, kecek Yahudi. Ah, aden nikah jo anak rajo, engkau jadi rajo, Sa. Wah, ang baru jo baru. Alah, mamiliah nan gadang, nan gadang nikah jo anak gadang. Boleh deh. Masalah kini Yahudi, indak masalah hadiah doh, indak masalah rajo, ambo nikah doh. Aneh, makan kodok sia. Iyo ndak tahu deh. Ndak jawab amuah. Ah, capek dari tu, banyak anak, ndak ado hadiah-hadiah, ndak ado jadi rajo, ndak ado nikah jadi rajo, betul angkek. Angkek, tibo di Rampalak, basobok ameh sadang kapalo ko tigo di tu, ah. Ameh sakilo, 3 kilo. Wah, Yahudi banyak. Wah. Ameh 3 kilo, sa, awak baduo je, baca lo. Baca lo. Baca lo. Nan sakilo untuak engkau, wahai Yahudi. Yolah. Nan sakilo untuak ambo, kecek Nabi Isa. Nan sakilo lai untuak sia? Nan sakilo lai ko untuak urang nan mamakan kodok. Yo bana ko, Sa? Yo. Sabagi untuak ambo, sakilo untuak Endo, sakilo untuak ambo, nan sakilo itu makan baduo. Ah, kalau baratuih, Sa, ayo den makan baduo ajo. Urang lobo ko yo bana. Agak tidak bisa, anak cakap tu doh, ambiak dek kau sarolah, eh. Ambo dia lah indak. Yo kan? Kiro bisa jo kiro, eh. Tapi sadai kito bapisah. Bapisah Nabi Isa dengan Yahudi nan lobo tadi. Ndak mampu doh, Bapak Ibu. Basobok jo parampok. Ah, kau bawa. Aku nak dulu alai tukang, dia kau tukang sini bangunan. Kalau cari tahu, kiro lapeh. Akhirnyo, Bang, lah itu doh, dosa kito babunuah. Kito bagi jo lah. Tapi sabalum bagi, makan dulu. Makan sia nasi, apo nasi? Agak cek baca nasi tu. Nyo batigo, bampek nyo baca tukang, tukang apa, agak cek sadang nasi. Ancak den tubo. Den tubo paja ko kampek-ampek. Yo, halo, santai dulu. Ha. Halo, halo, sudah jadi. Allah yang lebih hormat. Jadi, kecil lama nasi, paja batigo ko ditubo, diracun. Iko kemudian, kalau tibo lewat iko di lagi, awak dah habis salat. Paja batigo tu pakai lo manunggu nasi. Eko tibo paja awak cak bunuah. Karano ameh 3 kilo, kito bagi sakilo sorang. Kalau nyo tibo ndak dibunuah doh tu, baa bagi, eh? Akhirnyo yo, Bapak Ibu, paja tadi baru tibo makan nasi pancung. Ah, bagi. Lah, tu bagi lai. Beko bagi, wak makan dulu je. Nasi tu racun tadi tibo-tibo, eh. Akhirnyo, innalillahi wa inna ilaihi Urang lobo iduiknyo sansaro, Bapak Ibu. Alhamdulillah, untuak salempang urang, ndak ado kito nan lobo doh. Baa mangko, tarimo suko apo adonyo. Ndak buliah suladak padi, suladak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Akhirnyo Nabi baumua 51 tahun Islamnya, umur 63 tahun, inna lillahi wa inna ilaihi Nabi maningga. Urang Simpang Uang ko bari tu. Sagalo nan tibo ko awak lai ka mati, jadi ko, Bapak Ibu? Yo lai ka maningga awak kiro-kiro. Sabalun nan manang datang manjapuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, pastikan anda siap untuk mati. Mati tu baso siko pulang kampuang, sanak. Kalau pulang kampuang kosong, berbahaya.